Чаче и сиамен муслимања со постинена, деджале скоро пости. А деджале скоро пости сој. Таро пости хајрите надике. Таро лошно шукарте нове. Те на муке те билаче карактерно особине. Онда, масек Рамазани. Тано тријанда дивесе скоро курси башо манушипе. Валлахи, ей, праляле. О муслимања ки дуњаја. Те понашинен песар со понашинена пе масек Рамазанеске, али те понашинен пе агар цело берш. Те овен тивка, чингарте на керен, кавгате на керен, понизнате овен, шукари пете керен, народоки софрате акарен, сој силен те улавен. И нервозате избегинен, лафијата ротанко тан те напирен, пиравен, ифтира те нафрден. Сарсој ко Рамазани, ко цело берште овен, пенен мангету мен, јек кафир ки дуњаја качолли. Јек со ислам наете мангел каовелли. Онда амен, о Рамазани на икергем, о Рамазани на халилем, о Рамазани на тумачингем, на сватингем. Професори расием, професори сијам. О срри е посте скоро на халилан. Ко китапја со иси, лесно и те беша те окуина, ава о срри прав. Кавен тумен герува ки бакрани мортик, ака пенджаренлен према ленгере дейла, ке дела пели драката рокаре, вакергја Иса ибни Мерием, алейхиселам. Муслимања постинена, муслимања оруши и керена, али и суштина на халиле. Хемо Рамазани, хемо Курани, хемо бокали пеко пости си, мануште ове бе Иса. Пуреске те уште, тернеске, урнеко пример те ове. Те дијате манге, те канде, те дадете пошто и не те канде. Те пињаја те пралеа, шукарте наке, родбинска врске, те начинаве. Комшијаја шукарте наке, лафи, муабети, мапира, ифтира, мачив. Нека се со на пенџарејату, на пирѓан леа, на дружињанту леа, на путуињан леа, котарка пенџареле кој си, мава керлеске лошно. А кава си манушипе. Уштило мануш почела постинеали. Ја усоите те букјака. Сокувела ту кјака ја кити бути. Дали ме постинава? Кълдињан ли саба намази? Ја усопучеама Аллах е скоро пучибету. Кергјан ли зикири? Мопрала калако кабари одевелка пучелма. Ту пучма одевел со туке наредињате пучелма. Пучма проблеми и симали. Пучма сар накава. Сар мохали. Пучма бокалоли сиум. Пучма исили кајте совав. Рахатили сиум. А кавај мануше скоро пучиба. Муъмине скоро пучиба. А одола тане Аллах ескере пучиба. Овка пучел ко кабарида, ко судно диве. Маменино тана, маменини улога. Макувке Аллах ескери улога. Туте пуче постинеали, намази кълдинеали, ки джума геланли, зикири гелан. Ја, баба, Аллах тајала мукнека пучел. Манушипе, инсанлыко. Мударгјанли о инсанлыко ки туте. О поштовање према мануш, према о хајвања, према и природа, према и екологија. Мударгјанли о манушипе ки туте. Те Рамазане стар соа чилове. Те сликинету кај кълдињан. Те джа агјарте бешехем сликате кере ходжаја, пазинте на кувела кавакате сам. Сој одова. Ахляктано Рамазани. Нате сликинету. Ајде сабах намаз, ки која джамија гелю. Мото.
Ма бистре, цело дунјаја си џамија. Куран-и Кериме скоро лафиси. Цело дунјаја си џамија. Сар понашингепе о муслимања ки џамија, те понашинен песине аврида, ки дунјаја невернико на нетовелси. Али јазык е муслиманенге, со таробиџандипе, предаингјапе е деџалескере силаке, емпанда пучела, ке да кавело деџал, мо правило, колескере канџе емки ангаликсијан. Правте ја кјадик. Кој кадикел? Копоро корист. Кој качал короло? Ки пириштета. Шаја калалафја си парамиси. Тамам. Али шај си хакикати ем срри. Зависи кој шунела, кој дикела. Аскеира Мухаммед ескере. Аскеира Хазрети Иса аскере.